Hello guys, a croeso mawr I chi i'r fideo Precision Teaching am yr wythnos ma. Heddiw mae Miss Cembry yn mynd I lwytho'r fideo ma I Hub. Rydw I wedi ychwanegu taflen Precision Teaching I chi ymarfer ar ben eich hunain, ond fi jyst moyn sicrhau bod chi gyd yn gwybod y reolau a bod chi gyd yn darllen y geiriau yn cywir. Felly, os hoffech chi, dyma Peter Pointer fi. Os hoffech chi defnyddio'ch bys chi a dilyn gyda fi mwy na hapus. Ydyn ni'n barod? Felly, gair cyntaf yw l, awr, lawr. Okay? Gair nesaf, wn, mewn, mewn. Okay. Dyma un tricky fan hyn nawr, okay? In. Mae'r fan hyn yn y canol, ti'n gweld hwn? Mae'r yma yn neud sŵn yn tebyg I pryd mae dot yn Saesneg rhwng dau consonants. So chi'n cofio ble mae CVC words. When we use our CVCs, when an I is in between two consonants, well, any vowel is between two consonants, it makes a short sound. So this is what the is doing, okay? It's making the I sound, okay? So ydyn, okay? Dyma sŵn dwbl, rhedeg. So I, okay? So I fel yn I dail, rhaid, okay? Rhaid, felly, fel fi, neu fy, neu fe, fyn, I. Nawr mae'r yma yn neud yr sŵn I, mae'n hudol. Cofio mae Miss Cembry wedi dweud yn sesiynau ni, ambell waith mae yn gallu bod yn hudol, it can be magic. And sometimes it makes the same sound, ambell waith mae'n neud yr un sŵn, a fel mae I dot neu I gwpan yn neud. Felly I, okay? So fyn, I, fyny, fyny. Okay? Dyma gair nesaf ni nawr. So L, right? Nawr cofio mae Miss Cembry wedi sôn am pryd mae a yn dod gyda'n gilydd, maen nhw'n neud yr sŵn I, okay? So fel yn tebyg I dot yn rhaid, mae yn neud yr un sŵn, mae'n neud I, okay? L, cael. Right, gair nesaf ni, ar, arall. Cofio'r llygodyn na, okay? Right, gair nesaf ni, I. Cofio f, fel ffenest, fence, neu ffrind, okay? Rhaid, hoffi, cofio I traeth, ail, cael, okay? Mewn, cofio'r hudol na ar y diwedd, I, fyny, arall, cofio'r na, mae'n neud y sŵn fel I in our CVC words when it makes the sound So ydyn, okay? Miss Cembry mynd I dweud y geiriau fan hyn nawr, fi jyst yn mynd I dweud nhw. Lawr, ydyn, rhaid, arall, hoffi, mewn, cael, lawr, a fyny. Okay? Fi'n gobeithio bod y fideo yma wedi fod yn rhyw fath o werth I chi. Pob lwc, a cofiwch I llwytho eich syllafu ar hub ymyraeth ni, fel bod Miss Cembry yn gallu marcio a gweld sut chi wedi dod ymlaen, okay? Pob lwc, guys. Hwyl!